Jikok umpamo denai lah gadang, den tingga kampuang nan jo halaman, pai marantau ka tanah jauah, pai marantau ka tanah jauah. Laweh HP. Iyo dong. Pas sampai penyanyi cek kan? Indak tatapang. Dayang. Dayang, Iwi main di anu, Dayang, ah. Di sawah dang ka aia taganang matuah. Mari nah, Dayang. Oke, lagu ciek lai buliah. Buliah. Dendang Parantauan. Lagu ciek lai buliah, ya. Dang Tujuang. Dendang Parantauan. Hah? Ado Dang Tujuang nah. Saluang tu malam kalau suah setelan, eh. Eh, buliah. Bang, Bang. Ini apo tu? Rokoknyo taujuang. Yo, oke lah lagu ciek, ah. Oke lah lagu ciek, rokok taujuang, ah. Ah, iyolah. Dengan WA ante kaca, HP Ica sudah ba-install, WA hilang sajo. Om Boy minta nomor. Sudah dapat 13. Pingan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, sadonyo manjawab dalam ati. Tenang, ya. Iyo, bialah. Iyo, pokok ni bajawek juo, walaupun di muluik, walaupun dalam ati nak hakikat samo sajo. Nak manjawek masuak sarugo, nak manjawek dapek baun-baun sajo. Yalah, hai, salamaik datanglah dulu kapado mamak dunsanak kami nan basamo, nan lah tibo pado malam kini ko. Iyo, dalam rangka mamariahkan pesta pernikahan anak kamanakan kito dan sakaligus untuak mampararik tali silaturahmi sasamo kito badunsanak. Dan samo kito nan pancandu saluang jo dendang nan lah tibo malam kini ko, iyo, salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Iyo, tatompang salam untuak Putra Talago nan lah hadir pado malam kini, indak katinggalan Konjek Bareben baitu juo, sarato Mak Jamari dari Luak Anyia nan lah datang pado malam kini ko. Malengong ambo ka sabalah kida, lumayan rami kito malam kini ko. Dek karano kito sarik batamu jarang basuo, kok indak tasabuikkan namo ciek-ciek, kok indak taimbaukan gala surang-surang. Samonyo kanai bak manyasah, samonyo data bak manundu, di lahia samo mandanga, di batin samo taimbau. Salam kapado mamak dunsanak kami nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak. Tapi sabalun sarasah gunuang tadikin bamulo kato ka disabuik, Mak, maaf dimintak lahia batin. Sabab kan baa di baitu. Manusia kan basifat khilaf, Allah Ta'ala basifat kadim. Bibia lah jaleh tabapaga, lidah lah nyato tabatulang. Jampang ko kami tasabuik di nan salah, bakato ko indak tibo di nan bana. Manabang ko indak tibo di pangka, manjuluak ko indak tibo di buah. Ko indak di barih nan tapaik, mak, ko indak tarasuak manjariau. Ko indak di lai lakek atok nan bak umpamo urang mangaji. Di dalam Quran 30, di silau barih nan jo nitiak, barih jo nitiak ko batuka. Barih di ateh kok takabawahkan, di bawah kok takatehkan, tasadik tabaok lalui, digamnyo tabaok rendo, yo usah manjadi upeh puji. Sabab kan baa di baitu, tipak ka diri badan apo. Nan bak umpamo rabuang jolong mambacuik, urek kan alun mancakam tanah, tunggua kan alun bagumpa gadang. Kok tinggi tabaok di ruweh, kok gadang tabaok di bukuah, limbak nan daripado itu. Nan bak umpamo biduak ketek nan jolong sudah, balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik galombang, ka pulau garik dek buayo. Tapi tagah baalah mangatokan, mak. Dek muatan alah tamuek, tapaso balayia jo iman taguah. Jampang ko oleng biduak di tangah. Jo doa mamak dunsanak tolong iriangkan, nak salamaik biduak ka subarang. Mangko nan daripado itu, mak, ampunkanlah ambo niniak jo mamak, sanak sudaro nan hadirin, ibu jo bapo nan budiman, sambah jo simpuah ambo pohonkan. Sambah sujuik nan jo simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, sambah kapado niniak mamak. Nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi di amba gadang, sandian diko dalam kampuang, tampuak di tangkai di nagari. Nan bak kayu gadang manangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bana. Dapek baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo, partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Taruih kapado imam katik. Bila maulana jo tuanku nan tahu di sah dengan bata, nan jaleh di hala dengan haram, suluah bendang adat limbago. Hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh, nan cadiak jo tahu pandai, nan arif jo bijaksano. Tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, sarato dahan ka maimpok ataupun rantiang ka mancucuk. Sarato nan mulo pambimbiang dunia, nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, bahati suci bamuko janiah, mamakai raso jo pareso, sarato malu nan sopan. Iyo taruih pulo ka bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji masuak sarugo, amban puruak aluang bunian urang nan duduak di sukatan. Bukan tambilang manggulampai, mak. Tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tando pandai, dibilang untuak dipasambahkan. Bukik alah amaik sitabo, barumah di baliak pakan. Kok salah, maafkanlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Limbak nan daripado itu, mulo limbayuang ka ditanam, satitiak ujan dari langik tibo di bumi manjadi sumua. Sumua nan balun bamuaro, tabilang balun basarasah, talago nan balun baulakan. Dek lamo bakalamo, abih musim sampai wakatu, abih tahun sampai hajarat, tibo wakatu iko kini. Tibo wakatu iko kini, ari kan lai banamo baiak, kutiko kan lai banamo elok. Ari elok kutiko baiak, angin tanang ombak salasai, ujan taduah badai pun ilang. Lah sarancak biduak kito layia. Jampang kok tak jadi kito balayia, mak, mungkin ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti ko arok sajo. Yo najan basuo nan baitu, malam najan baminyak, siang najan babihari. Kito ansua-ansua sajo basalambek. Insya Allah, mudah-mudahan salamaik jo biduak ka subarang basamo grup Saluang jo Dendang pado malam kini ko. Dan ka mambuih talang saruih malam kini, Mak Sidi, dan ka badendang Inur, Yanti Lubuak Basuang, Ica Batu Sangka, Dewi Agam, ko langkok ganok malam kini ko. Bule dari Singgalang nan ka maoyak Caniago. Yo urang tuan rumah mano Caniago nan maoyak. Yo ka calak-calak ka ganti asah, ka cimpuang pamenan mandi. Kalau manjalang lagu nan partamo, Kandak dari Putra Talago, manjalang anak jo naiak, induaknyo didaki dulu. Simpang ampek di simpang canduang, sasimpang jalan ka Bukittinggi, dek Mak Sidi ambuihlah saluang, Singgalang induak dulu kito daki. Salamaik bagurau kapado dunsanak nan basamo. Maleh, Mak, mancician keluarga. Eh, Nur Cigariang, Ica Cigariang, ko Cigariang ko kan? Tak ada kan? Memang iyo lah orang sangka. Iya. Iyo. Kiriman. Dibari juo kasih ngalang. Oi, nan jadi lalai, oi, oi, Tuan, oi. Cupak panduangan tawar, lanjuik ayam mak, kacupak urang caninging, ya lai tapakai di Minangkabau, lai karam dan marinyo dan dinyo lai sawah. Ajo sambah salam di anjuang dari lajo maaf kami minta alai ajo jangko kota lampau lai karam dan laninyo dan inyo lai. Iya, mari lagi ya, Iwin sawadaka, ya, tangan nang amatua ni, ya, mari lagi ya. Anak reso di Pulau Rimbang, Demak. Lah dicabiak kain di baliak, amak dicabiak tangah doh, eto alai, alai tangah doh, eto alai, oi, di manyo kini yo, kini yo latihan ai. Mintak tabiak lai kami banyanyi, amak bagai dunsanak kasadonyo alai, alai, oi, kasadonyo alai, oi, di manyo kini yo, kini yo Tuan ai. Kalilawa di Pulau Rimbang, Demak, anak ruso mati tadabiak alai, alai mati tadabiak alai, oi, di manyo lah kini nyo, kini alai, oi, Tuan oi. Oi, kok gawat lah mintak ditimbang, Demak, nan kok doso ampunan labiah alai, alai ampunan labiah alai, oi, di manyo lah kini nyo, kini alai, oi, Tuan oi. Nan laki nan jauah datang, Demak, sado nan ado dulu, kito alai Tuan ado, kito alai, dinyo iyo tamandian. Kali ka kami rantau panjang, Demak, jan baniaik manutuiknyo alai Tuan ai, manutuiknyo alai, di manyo kini nyo, kini yo tamandian. Kito tinggakan dulu lagu ka Singgalang Induak. Masih lagu Singgalang dari Putra Talago. Sariang jo Dagindo sabagai sapangka tuan rumah pado malam kini ko. Lagu bakandakan Ka Singgalang Oyak Kapua. Dengan ucapan salam salamaik bakurasa malam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Baitu juo pasan dari Bagindo salaku si pangka kapado mamak dunsanak, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan untuak datang bagurau pado malam kini ko. Ucapan tarimo kasih dari Bagindo salaku si pangka. Ganda Putra Talago, Gasing Galang Oyak Kapua. Buka saluang dah, saluang organ. Yo, samantaro lagu Singgalang Oyak Kapua kami dendangkan. Yo, pasan kami kapado dunsanak nan basamo. Nan lapeh panaragaan pado malam kini ko, ansua-ansua lah maambiak pena jo karateh, manulih lagu nan taraso, bueklah pantun nan taragak, katiko kito lai batamu. Sababkan baa baitu, pucuak pauah silaro pauah, sabilu laduang-laduangkan, dunsanak jauah, kami pun jauah, rindukan samo kito tangguangkan. Digelek ka Singgalang Oyak Kapua, Ganda Putra Talago. Tanggang aja lalu kurang. Ya Allah. Dari Putra Talago, dipapanjang lagu Singgalang Oyak Kapua, salam-salam bapagurau samalam suntuak, kapado dunsanak kawan nan sapagurauan, dapek salam dari Putra Talago. Nan jan manjadi panasaran, batanyo Putra Talago, nan urang tu lah balaki ko apo alun? Nah, ko tanyo Putra Talago. Sabalun dijawek, oh. Dari Uda Sutan Ma'arif. Juma'arif. Aponyo? Bapanjang. Iyo, dari Sutan Juma'arif. Lai ka talok nan mambawo nan di tangah lo ko. Ayo. Dipapanjang 10 ton, ka lagu nan iko. Salam, salam baguras samalam suntuak. Kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo. Indak basipak jo basisiah, indak bainggo jo babateh. Dapek salam dari Sutan Juma'arif. Cuma saketek pasan ka Putra Talago. Caliak pandang-pandanglah dulu Putra Talago. Lai ka talok mambawo sagadang iko. Dari Sutan Juma'arif. Putra Talago lai tibo dia denai, oi jawek tanyo tangah dengan yang malam ko. Oi di manyo lah kini nyo kini. Denai nan sadang Putra Talago ampek tigo baitu bana malam nan ko. Lai ko namuah Uda mambawo, oi ka Cingkariang ado pulang kito. Kato bajawek dari Putra Talago. Yo mangambara nah Putra Talago kini yo. Kato bajawek gayuang basambuik dari Putra Talago. Iyo sadang mangambara bana Putra Talago kini. Iyo batua mancari nan sadang ampek tigo tu. Ko iyo adiak ko sadang ampek tigo, tambah Putra Talago ciek, ampek-ampek adiak sudah iko lai. Masih kito panjang, Singgalang Oya Kapua. Kecek Putra Talago, kalau dapek nan baju kuniang ko, nak bali tambah, nak bali kapua, nak, Pak. Iyo, dari Putra Talago. Dipapanjang 5 ton lah lagu nan iko. Bapasan baliak Putra Talago ka adiak nan iko, Diak. Kok sampai niaik jo diak nan iko, ndak paralu pakai salimuik taba, ndak paralu pakai kasua taba. Kalau jo adiak ko, ka angek juo. Dari Putra Talago. Iyo tu. Bialah gaek daso ba minyak ati, denai dah sayang juo. Baitu bana malam nan ko, oi sabalun ko, oi nan ka oi. Lapehkan bana Putra Talago ti taragak tari ko kito lai basuo. Baitu bana malam nan ko, oi samo pulang dah kito baduo. Putra Talago cubolah danga, lai bagero sambalang ko, Uda Juma'arif lai kamari, kuncek barebek, batungkek tabu. Baniaik Putra Talago ka nan di tangah, lai talok raso mambawo, sagadang iko ka dipikua kini, lai ndak tarusak tulang pungguang jandonyo. Urang nan duduak sadonyo di dapua, mintaklah lagu samalam kini, nan main domino baitu pulo, pado lintang dalam tangah sajo. Bialah kari daya mari nak basari, alah, alah, dianjuang. Dari Putra Talago, dipapanjang 5 ton lagu dari ko. Buliah nak sanang di dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Nak jan adiak baturu-turu baati ragu, beko Uda agiah tando. Babuai anak babuai, babuai piciangkan mato. Dapek kato nan sasuai, jo Putra Talago adiak pulang beko. Sakaligus maagiah bukti. Langkah sanang aja dia. Sabalun dipindahkan baliak. Kuncik baribek. 5.000 like ka lagu Singgalang Goyang Kapua. Kalau dipatuik dipandang-pandang dek koncet bariban malam kini ko, iyo bak raso katuju pulo dek awak tadi ko. Cuma kalau buliah pintak jo pinto dek awak samo awak, abah lasuik lah dulu jo Putra Talago. Putra Talago idangakan, juo koncet bariban baitu pulo. Kaki ka ambo jan diunjuakkan malam ko, denai palaluan lah urangnyo. Di ma badan baindak ka, ibo kanduang ka denai mambari arok sajo. Ago ka ago, ai malam nangko, kok babajua bali dak indak juo. Kalau Putra Talago nak mambaelok ka muko, barilah tando. Oh, lalai, barilah tando. Koncet bariban nak iyo pulo. Usah dibari kato, arok ai dek iko sadang ampek tigo. Oh, lalai, oi ampek tigo, ka batu sangka, oi beko pulang. Kamari dangaran, bilo dari jauah dah lai tibo, dewan lai dah lai tibo, ai di manyo inyo kini. Putra Talago dah junar di tangah, oi amanyo dah baa pulo, dewan lai dah baa pulo, oi dek dah jamari madoklah ka siko. Yalah, oke, dah. Kito tinggakan dulu kandang dari Putra Talago ka Singgalang Goyang Kapua. Diputa pulo lingkok bulan baliang nan samo buliah kandak malam kini ko, di lagu nan iko pulo kito papanjang. Barikuik kandak dari Pak Pono, lagu bakandakan Kacancang Kambiang. Palapeh hati nan talagak, tolong oyakkan bana, sampaikan bana ka bunjainyo. Salamaik baguras samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo. Kacancang Kambiang kito dulu. Iduang, batang iduang sando, ah. Alah, beliau ni. Biasonyo balawan ko pado ayam ko ndak, yo? Buliah nak sanang ati konsep pariban malam kini ko, nan pakai tingkuluak itam tu, tolong goyangkan kapalo. Tu pasan konsep pariban. Dipapanjang lagu ka Cancang Kambiang. Nan partamo, salam salamaik baguruan samalam suntuak kapado dunsanak mamak nan basamo. Dapek salam dari Putra Kambang. Sudah tu pasan nan kaduo, nan bujang-bujang capeklah babini lai. Tu pasan Putra Kambang. Ditinggakan pulo dulu. Ditinggakan lagu Cancang Kambiang. Dialiah lagu ka nan lain, nak batuka pulo pandangaran. Barikuik kandak dari Sukri Sikumbang, lagu bakandakan Ratok Kincia Tuo. Agiah banamo. Ya, salam salamaik baguruan samalam suntuak kapado dunsanak mamak nan basamo. Saketek ko indak tasabuikkan namo, gadang ko indak taimbau gala. Dapek salam dari si Sukri Sikumbang di lagu Ratok Kincia Tuo. Dan basaba pulo sudah iko, kandak dari Putra Cabe Rawit, basaba sudah iko, nan dulu kito dulukan.